Meron ba ditong pinalaya na? Meron ba ditong pinagpala ka? Meron ba ditong pinatawad ka na? Meron ba ditong binuhay kang muli? Meron ba ditong nararanasan mo ang kapangyarihan ng Diyos? Hallelujah! Kung ikaw yan, sumigaw ka, "Purihin ka, O Diyos! Purihin ka, O Jesus!" Hallelujah! Tanggapin mo ang magandang balita, kapatid. Tayo ay malaya na. Sapagkat isang sanggol ang isinilang para sa atin. Basahin natin ang nakasaad sa Isaiah 9, verses 2 to 6. Sinasabi dito, "Nakakita ng isang maningning na liwanag ang bayang matagal nang lumalakad sa kadiliman. Sumikat na ang liwanag sa mga taong naninirahan sa lupaing balot ng dilim." Hallelujah! Pinasigla mo ang kanilang pagdiriwang. Dinagdagan mo ang kanilang tuwa. Nagagalak sila na parang panahon ng anihan at parang mga taong naghahati-hati sa nasamsam na kayamanan. Sapagkat binali mo ang pamatok ng kahirapan at mga bigatin sa kanilang balikat ay pinasan. Pamalo ng mga mang-aapi, iyong binali, tulad sa Midian na iyong ginapi. Ang panyapak ng mga mandirigma at ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin. Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Hallelujah! Ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging Kahanga-hangang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama at Prinsipe ng Kapayapaan. Hallelujah! Jesus, you are our Redeemer. Ikaw ang sanggol na ibinigay upang magbigay ng kapayapaan sa sanlibutan. At kami ay naririto upang ikaw ay ipagdiwang, upang ikaw ay awitan, upang ikaw ay sambahin. Hallelujah! Purihin ang pangalan mo, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Ang lahat ay aawit at magpupuri. Oh, Diyos. Malaya, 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 malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, woo! Malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Everybody, kapangyarihan! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Amen! Kapangyarihan! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Thank you, Lord! Thank you, Jesus, for your power. Hallelujah! Kagalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo, kagalakan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ano daw? Ako ay sasamba at magpupuri sa'yo. Oh, oh, ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, di papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, okay lang, makapiling ka lang. Kagalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kagalakan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba at magpupuri sa'yo. Wow, wow. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, okay lang, makapiling ka lang. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, okay lang, makapiling ka lang. Okay lang, makapiling ka lang. Okay lang, Lord. Okay lang, makapiling ka lang. Yes, Lord. Hallelujah. Okay lang. Lahat ng ito, okay lang. Sapagkat ikaw ang kasama, Panginoon. Sapagkat sinisiguro mo sa amin na kami ay hindi mo iiwan. Panginoon. Panginoon, narito kami hindi lamang dahil sa pinagpala mo kami, kaya kami pumunta upang purihin ka. Narito kami ngayon dahil hinahanap namin ang Diyos. Dahil ikaw ang tunay na Diyos. Sa iyo lang naranasan ang sukdulang biyaya na hindi kailanman karapat-dapat ang isang tulad namin. Kaya ngayon nais namin ika'y pasalamatan at awitan. Nakikita mo ang hindi karapat-dapat na kaluluwa. Ngunit sa pagmamahal mo ay nabago, lumakas, tumawa, nagdiriwang, umaawit at nagpupuri. Panginoon, dahil yun sa iyo, O Jesus. Nais kong purihin ang Diyos na siyang gumabay, na siyang nagligtas, ang Diyos, ang tunay na Diyos. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulang ng habag at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan, nasuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kaya tumpasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ng kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Ang salang manunubos ang umako sa parusa nararapat sa akin. Anong habag sa tulad ko, ikaw at ang iyong katwiran, at ako'y patawarin. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at Bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, hindi dahil Ikaw ang pararangalan. Ikaw ang papupurihan. Ikaw ang ipagdiriwang. Ikaw ang aawitan. Walang ibang makikilala kundi ikaw. Hindi ito dahil pinagpala mo kami, Panginoon. Dahil sa ikaw ay ikaw ang Diyos. Kaya kami ay patuloy na maglilingkod, magpupuri, patuloy na maghahanap sa iyo, patuloy na maglalaan ng oras upang ikaw ay makasama at makausap sa bawat tuwina ng aming buhay, Panginoon. Dahil ikaw ang nag-iisang Diyos, ang Diyos namin magpakailanman. At hanggang sa oras na ikaw ay magbalik at sa oras na ikaw ay makapiling, kami ay magpupuri. Pinapasalamatan namin ang nag-iisang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob, ang Diyos ng Israel, ang Diyos ng Catbalogan City. Walang ibang hari kundi ikaw, O Diyos. Hari ka ng mga hari, Panginoon ng mga panginoon. Purihin ka, O Diyos. Purihin ka. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsasabi ng amen. Sige, magkalingkod kita. Maupay nga aga, mga kabugtoan. I-greet an imo sapit. Sige, good morning. It's good to be here again. If you have your Bibles, I would invite you to turn with me to Matthew chapter 24. May dara kamo nga mga Biblia, mga kabugtoan? Pirmi niyo dad-a an iyo mga Biblia kay diri ngani niyo dad-on, pareho na la kita han iba, di ba? So, mga Christians, dapat mga Bible lovers kita. Ready na kamo? Today we will continue our study about what the Bible has to say about the end and of times and the events that will take place as God completes His great plans of the ages. Actually, this is already our third sermon about the end times, right? Katulo na ini, diri ko maaram kon kay ano nga ginli-lead ako pirmi ngada han end times. Yana nga kapanahonan. Maybe God wants our heart stirred. Maybe God wants us to prepare for the coming events, di ba? As Christian, we know nga damo pa an aton ginpapamulat. We are waiting about 10% of the prophecy written in the Bible. 15% na la. 85% has already passed. 15% na la. Ibig sabihin, di na maihi, ano? Excited na kamo? Actually, this is an exciting days to be alive. Yana nga kapanahonan. Okay? This is the third sermon. We have already taken the rapture of the church, right? Wherein all believers in Christ will be gathered together to meet the Lord in the air during the rapture. Both dead and the living. Of course, the dead will be resurrected to life again. And the living will be caught up together in the clouds to meet the Lord in the air. That's the rapture. Another thing, we have already unveiled the man of lawlessness. Di ba? The man of lawlessness, who will be known in the Great Tribulation as the Antichrist. This morning, we will be looking at a period of time known in the Bible as the times of Jacob's trouble. Ano ito? The times of Jacob's trouble. This is the Great Tribulation period. The times of Jacob's trouble. This phrase is found in the book of Jeremiah. It says, "Ask and see, can a man bear children? Then why do I see every strong man with his hands on his stomach like a woman in labor? Every face turned deathly pale? How awful that day will be! No other will be like it. It will be a time of trouble for Jacob, but he will be saved out of it." In these verses, mga kabugtoan, Jacob, or the nation of Israel, is portrayed like a man who is about to give birth. This man is suffering from great pains and is bowed in agony. The Bible tells us that there is no other day to be compared of what Israel must endure. So, matindi talaga an aagian han nation of Israel. However, verse 7 shows us that Israel will be saved out of those days. Amen? Before we start, mga kabugtoan, I would like to share two major reasons for the tribulation. Bakit nga ba kaapi han plano han Ginoo an tribulation period? May-ada kamo alam? Dapat diretso na la dayon rapture, ano? Why is it that there is called a tribulation period? Of course, there are many more reasons that could be stated, but these two seems to stand out to me. Ini nga duha, mga kabugtoan. Number one, the tribulation is to punish the Gentile nations. That include the Philippines. Kaapi kita, all the Gentile nation, all nations apart from Israel are Gentile nations. So, one of the reason why there is a tribulation period is to punish the Gentile nation. For many thousands of years, men have rejected the call of God to repentance. An tribulation period is God's divine judgment. May judgment, mga kabugtoan. That's why one of the reason of the tribulation is to punish the Gentile nation. An ikaduha nga reason is to purge the people of Israel. Maaram man kita, mga kabugtoan, that Israel is guilty of rejecting the Messiah, right? And being part of his death. And tribulation is used by the Lord to prepare Israel for the return of Christ. So, gagamiton ini nga tribulation period para ig-andam an mga Israelites para han pagbalik han Ginoong Jesucristo. This morning, mga kabugtoan, I want to say that we will be covering some of, tawag ini, frightening materials during the course of this message. However, we need to hear these things because there may be people here or people who are watching our live streaming today who are not yet saved. People who don't have a right and growing relationship with the Lord. People who have never repented of their sin and believe on the Lord Jesus Christ. People who are not sure of their salvation. Amen? Because if Jesus returns in their lifetime, these people will face many of the things we will discuss later in this message. Those of us who are saved, of course, we will not be here for even 1 minute of the tribulation period. Siyempre, we will already be raptured at that time. But we also need to hear these things because amo ini nga way nga ma-remind kita again and again. Amen? Kailangan hi kita liwat makabati hini nga mga mensahe kay para kita ma-remind nga the time is at hand. Harani na an panahon. Amen? We need our heart stirred. Amen, mga kabugtoan, about what the lust of this world we're about to face. Kailangan an aton kasingkasing mabantad. Ano man stirred? Ma-move of what the lust will be going to face. Di ba? So, salamat ha Ginoo nga aanhi ka. Salamat ha Ginoo kay pirmi ka nagsisimba. Pag pirmi ka nagsisimba, you will always be in range of the Word of God. I mean, kanan aton priority dinhi an mga mensahe nga nagtitikang han Ginoo. Amen? And we need also to realize that the responsibility of reaching the world of the gospel is in the hands of the redeemed people. Amen ba? Maaram ba kamo hini nga an responsibility of reaching the lost is in the hands of the redeemed people? Are you redeemed? You have the responsibility to share, to preach the gospel to the lost world. May responsibility kita nga tanan. Paano ka nga ba gin-save kon diri ka mamumuhat, kon diri kita mamumuhat, di ba? Kay ano nga tatagan pa kita han Ginoo han panahon para talwason, kon diri man la kita mauyon han iya kaladnganan. Ba, baga man an akon mga waray-waray han mga politiko. Halarom. Di ba? The responsibility of reaching the world is in the hands of God's people. Kon nagsi-cell group ka na, kabugtoan, you've arrived. That's why an church may-ada mga trainings to prepare us for the works of the kingdom. You remember in Ephesians chapter 4, verse 12, it says, "For it is He who gives some to be apostles, some to be prophet, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers, to prepare God's people for work of service." So, pag mga may training, dapat aada kita. Amen? Dapat masiring pa ngani kamo, "Pastor, waray pa ba kita training?" Atat na atat an mga people of God. Because the responsibility of reaching the lost world is in our hands. Aadi ha aton mga kamot. Hi Jesus, nagkamay-ada la hiya 3 and a half years when he started 2,000 years ago. 3 and a half years. Kita, dako pa nga panahon, ano? Kon diri pa bumalik an Ginoo niyan, may-ada pa panahon. Actually, di ba? So, may-ada pa talaga panahon. And may the Lord use this truth to stir the hearts of His children to action. Now, mga kabugtoan, having said all those things, I want you to join with me this morning to look in the Gospel of Matthew, entitled the message, Understanding the Signs of the Times. Pareho, Clark? Understanding the Signs of the Times. Okay, let's read Matthew chapter 24, verses 1 to 14. We will be reading from the New International Version. Didi naman kita. Duha naman an aton screen. Okay. Cesar. Verse 1. As Jesus left the temple and was walking away when his disciples came up to him to call his attention to its buildings, "Do you see all these things?" he asked. "Truly I tell you, not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down." As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came up to him privately. "Tell us," they said, "when will this happen and what will be the sign of your coming and of the end of the age?" Jesus answered, "Watch out that no one deceives you. For many will come in my name, claiming I am the Messiah, and will deceive many. You will hear of wars and rumor of wars, but see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nations will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in various places. All these are the beginning of birth pains. Then you will be handed over to be persecuted and put to death, and you will be hated by all nations because of me." Verse 10, "At that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other. And many false prophets will appear and deceive many people. Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. But the one who stands firm to the end will be saved. Verse 14, last verse, "And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations. Then the end will come." May the Lord bless the reading of His word. Let us pray. Our Heavenly Father, we do thank you for this word, and we ask that you would enable us by the power of the Spirit to hear both its admonition and its encouragement. We ask, Lord, that you will continue to anoint each one right here, O God, in this room. May you continue to speak to us as we continue to reveal your word, O God. Thank you so much, Lord. We lift up to you as we continue to worship you in the instruction of your word. We bless you, we honor you in Jesus' name. Amen and amen. Mga kabugtoan, ini nga passage is part of a sermon preached by the Lord Jesus, known as the Olivet Discourse. Siya ini tinatawag nga Olivet Discourse. This message came about as Jesus and his disciples were at the temple. Jesus told them that the temple would eventually be destroyed. And this intrigues the disciples, and they wanted to know more about details about the end of times. Jesus left the temple and was walking away when his disciples came up to him to call his attention to its buildings. "Do you see all these things?" he asked. "Truly, I tell you, not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down." As Jesus was sitting in the Mount of Olives, the disciples came to him privately. "Tell us," they said, "when will this happen, and what will be the sign of your coming and of the end of the age?" Jesus answered, "Watch out that no one deceives you." This message, mga kabugtoan, in this message, Jesus tells the disciples some of the events that will transpire during the course of tribulation. Mga events ini, kay siring ngani times of Jacob's trouble. These were the events that will transpire during the tribulation period. You know, even though these words were spoken to the disciples, this is a message to the nation of Israel. Although these words were not addressed directly to the church, there are still lessons given here that we can learn from and grow from. Amen? In this passage, Jesus explained four different periods in the time of tribulation. So, hi Jesus, hini dinhi nga iya Olivet Discourse, nag-discuss hiya dinhi han upat nga mga periods, iba-iba nga mga periods in the time of the Great Tribulation period. It says here, an first nga matatabo, mga kabugtoan, an first half, this is the first half of the tribulation period is a spiritual deception. An first half, the tribulation periods will last for 7 years. And the first half, which is 3.5 years, will be a time of spiritual deception. Says, sir, "For many will come in my name," Jesus said, "claiming I am the Messiah, and will deceive many." In verse 11, yeah, "And many false prophets will appear and deceive many people." There will be many false Christ and many false prophets during the tribulation period. And the text says, "And they will deceive many people." Damo an malilinlang, damo an mauuwat. Pagkita la han mga apparition, uwat dayon. Yana ngani, may-ada na mga deception, di ba? The first half of the tribulation period will be a time of spiritual deception. Di ba? We have already seen these things, mga kabugtoan, manifested in our times. Di ba? Remember men like, ano ito? Nakilala kamo ito? Diri kamo mga updated. Hiya hi David Koresh. Another. Ano ito? Hi Sun Myung Moon. Another. Ano ito? Ba, waray kamo, diri kamo maaram. Hi Jim Jones. Another. Hi Lord Maitreya. Waray ko na dinhi ig-api an taga Davao. Nag-claim liwat hiya. Kilala naman niyo, ano? Kay pirmi hiya naton na dinhi nakikita ha TV. Di ba? Damo pa, and many others who claims to be the way of salvation. Pag umapi kamo ha amon, save ka. Di ba? May-ada na kamo nabatian hito nga mga grupo nga sugad hito. Pag di ka kaanib han amon iglesia, di ka malalangit. Di ba? Dapat updated ka, mga natatabo dinhi kalibutan. Last days na kita, hey, mga kabugtoan, gising. Kay ini nga aton message, mag-stir han aton mga kasingkasing. Kay last days na kita. Inuran pa gud. Naturo ito didto. In verse 11, many false prophet will abound. These two traitors, diri it hira. An ibig sabihin, an api ito hira, kay an mga false Messiah, di ba? And false prophet will deceive the world into believing that they are literally gods. Amen? And they will demand to be worshipped by men. Of course, the Antichrist will be the last dictator, world dictator, who will lead the nation astray. First half of the tribulation period will be a time of spiritual deception. And another, the tribulation period will be marked by an increase in instability of society. Notice, mga kabugtuan, this picture that are given here. Siring didi, verse 6. You will hear of wars and rumors of wars. Tama ba? You will hear of wars and rumors of wars. But see to it that you are not alarmed. Such things must happen. But to come. Nations will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be an increase, mga kabugtuan, in warfare and hostilities between nations. Di ba? The false peace instituted by the Antichrist will not last, and it will be replaced by the devastation world war. Pag-start han tribulation, when the Antichrist came into power, he will declare a, what is called a false peace. So during the tribulation period, the false peace instituted by the Antichrist will fail. And it will be replaced by devastation, world war. Grabe, mga kabugtoan. Waray pa yana world war, ano? Di pa kamo nahadlok kay waray pa world war. Pag-start han tribulation, mag-iihap na la an tawo dinhi kalibutan. Of course, ito nga imo sapit, waray na ito dinhi. Amen? Di ba? Many of these things seem to be going on around us. Di ba? May-ada na mga kasamukan na siring ngay-an naton passage, "You will hear of wars and rumors of wars, but see to it that you were not alarmed." Oy, ayaw kamo kahadlok, mga kabugtoan. Are you saved? Diri ka pwede mahadlok. Kon diri ka pa saved, aba, mahadlok ka. Kay makuri ini nga panahon hini dinhi nga the times of Jacob's trouble, the 7 years great tribulation period. Di ba? We have already revealed the man in the tribulation period known as the Antichrist. Kon hin-o hiya. Di ba? Nakanhi kamo adto? Or nangangaturog ada kamo kay baga diri kamo maaram. So, makuri, mga kabugtoan. Like for instance, mga kabugtoan, the world political scene is becoming increasingly unstable. Di ba? There are nations that are ruled by unprincipled men. May mga nasyon nga ginpapangulohan, waray mga prinsipyo nga tawo, nga mga tawo. Economic pressures, di ba, are forcing countries to seek resources that belongs to their neighbors for their survival. Bugto, the world is poised for war. I repeat, the world is poised for war. Nakahanda na an mga armaments. Na. Mga missiles, mga nuclear weapons, biological weapons, nakahanda na an ngatanan. Kon kitaon niyo, mga kabugtoan, an mga nation dako an ginpopondo when it comes to warfare. Kitaon niyo ini, oh. An Russia, nagasto hira yearly $126 billion. Di ba? An China, $309 billion. An US, United States of America, $880 billion. An Philippines, pira? Waray didi, waray didi nakabutang. O da, 50 billion budget in 2024. Grabe kon gagamiton lugod ito, mga kabugtoan, ano han mga healthcare, kukuhaan pa an pundohan ni PhilHealth. Di ba? Gamiton han mga classrooms. Di ba, an iyo mga teachers, an iyo mga rooms, puno-punuan, di ba? Kulang, kulang lingkuran. I remember hadto nga panahon, usa nga lingkuran, duha kami nga nalingkod. Na, kon igpupundo hito, di ba? Pupundohan mga armaments, inkakadto na la han mga mapapakinabangan han mga tawo. Kay ano daw la, no? An tinuod talaga nga kalaban han tawo, iya si tawo. Kay ano man nga magbi-build ka han missiles, nuclear weapons. Kay ano man, para man la ito pagpatay han tawo. Di man ito para pagpatay han halas, unta sugad na la kunta ito. Pagpatay han mga mananap nga maglara. And the mga armaments were made for the destruction of humanity. Grabe, ano? So, kagab-i, napiraw talaga ako. Siguro mga alas 3 na ako maturog. Nagpinan-research ako. Pira an military han, pira an mga military hit usa nga nasyon. I discover nga an pinakadamo han military an latest yana, 2024, an pinakadamo an India. May-ada hira more than 3 million soldiers. An China, may-ada hira 2,400,000 soldiers. An US, may-ada hira more than 1 million. Grabe, 2 million. An Philippines, may-ada la kita 150,000. Maggiyera ka na, maggiyera ano an Philippines ngan hin China. Hain daw la kita pupuroton. I think an mga calisthenics didto urhi, pangunguhaon ini mga reserves. Grabe. An US, ara. An US, may-ada hira 14,000 military aircraft. 14,000 military aircraft. An Philippines, kita ko, la, baga 60 man la adto, 61. Aray kita. Ay, sa bagay, damo an mga wakwak dinhi aton kawakwakan. An China, may-ada hira 3,309 military aircraft. An Russia, may-ada hira 4,255 military aircraft. An battleship naman, an US may-ada hira 291 battleship. An China may-ada hira 370 battleship. An Russia may-ada hira 290 battleship. An Philippines may-ada kita 61. Pero at least, lumalaban an mga Pinoy. Iba an mga Pinoy. Grabe, mga kabugtoan, the world is poised for war. Diri ba kamo hito nababagabag? Diri kamo hito naaalarma? An mga information, kaya na naton makuha because of the internet. Pag nag-search ka hito nga mga butang, maalarma ka. Is this the time? Di ba? Nations will already ready for war. Ready na, ada na an mga nuclear weapon an gagamiton for mass destruction. Diri gud la kay mga duha tulo la an mamamatay, kundi iiris pa an whole humanity. Matindi, mga kabugtoan. Maupay kon matabo ini, nagsi-cell group ka, di ba? Ayos. Okay la. You are doing the works of the Lord. Partner ka ni Lord han pag-advance han iya kingdom here on earth. Jesus said, "Thy kingdom come." Kita dan imo kalugaringon, kita daw kon ready ka na ba talaga. Another thing nga adi na kita ha last nga kapanahonan han kalibutan is there will be an increase of hatred towards the nation of Israel. And this is clear, mga kabugtoan. In the attitudes of Israel's neighbors. Di ba? Di ba? Mga Palestinians and the Arabs love more than the total destruction of the nation of Israel. Kon kita mo, kumita ka didto ha Middle East, an ira mapa didto, waray nakabutang nga Israel. Waray. An ira nakabutang la didto, Palestine. The neighboring countries, didto ha north, didto part may Turkey, tapos tipakadi ha east, nga didi may Iran, Iraq, di ba? Nga diha south may Egypt. Grabe, mga kabugtoan, ini nga mga nation, they really hate Israel. Mga Arab countries, the Palestinians, galit na galit hira han nation of Israel. Of course, kon imo babasahon an Ezekiel chapter 38 and chapter 39, kaapi liwat an Russia. But ito nga mga plano to destroy, to eliminate Israel will fail because of the Lord. An Israel, guti la hira nga nation, but they are powerful because of the Lord. May-ada hira Ginoo. Diin ka pwede magtago? Halimbawa, no, maggiyera an China ngan hin Philippines, hain ka matago? Bugto, what are you preparing for? What are you building? Are you building your career? Are you building your family? Relationship? Are you building your name? Are you preparing for a wedding? Di ba? Na-excite ka pa man, "Yes, ikakasal na ako." Oy, may-ada na tipakasal dinhi. Hallelujah. Damo an nag-aandam han mga butang dinhi ha kalibutan. But only few people are preparing for eternity. Di ba? Guti la nga mga tawo an nag-aandam para han eternity. Bisan may naabot ha imo nga parcel, pag-andam para eternity. Actually, this is an exciting days to be alive. Yana, may social media, di ba? Mga sports, perdi ako kakulop. Those were the things that will entertain us to the point nga mangangalimot ka na pagpamuhat han buruhaton han Ginoo. When rapture take place, di ba? Kaya ngani ini nga message, purpose ini i-stir an mga kasingkasing han mga katawhan ha Ginoo. Ayaw kami ngalimot, bisan ka nag-i-enjoy dinhi ha kalibutan. Ayaw ngalimot nga we're already preparing for eternity. And of course, mga kabugtoan, kapag may gera, anong kadugton? May kagutom. When there is war, there is famine. Siring didi, there will be famines, sa verse 7. May-ada severe nga pagkagutom ha tribulation period. According to verse 7. Again, nakikita na naton ito yana, di ba, mga kabugtoan? Although we are living in the most prosperous days yana nga kapanahonan. We are living in the most prosperous days. But an problema, damo na an populasyon han kalibutan. Philippines, may-ada na kita 110 million, 215. Damo na. Damo nga mga land an ginko-convert ngadto ha mga subdivisions, right? Damo na, imbis nga tanuman han rice is life, ginhimo nga subdivision. Ginhimo nga mga parks. Ginhimo nga mga theme parks. Ginhimo nga mga economic zones. Di ba? Damo na han mga tuna yana nga supposed to be tamnan han pagkaon han humanity. That's why an kalibutan yana nakaka-experience han severe famine. Kita la, damo an nakaka-experience han kagutom. Ha Gaza, ha Mali, ha Sudan, diin pa, ha part han mga Arab countries, nakaka-experience na hira didto han mga kagutom, ha Burkina Faso, di ba? Damo na nga mga nation. Kamo, diri pa kamo nagugutom? At least, an iyo kaon, three times a day pa rin, ano? An imo ngani gintutuon, nagtutuon ka na la twice a day. Tama. Pwede ka mag-contemplate nga, "Ma-rapture na kaya?" Kay nasiring ha Book of Revelation, ha, and even the book of Matthew, nga may-ada famine nga maabot. May-ada famine, mga kabugtoan. The world faces genuine food shortage. During hini nga tribulation period, of course, these things will just grow worse and worse. Do you want to stay here for that? Di ba? Okay la. Mas nag-e-enjoy ka han imo kinabuhi dinhi kalibutan rather than to spend your entire eternity with the Lord, together with His people in heaven. Di ba? Makuri, mga kabugtoan. Amo ini matatabo ha during the 7 years Great Tribulation period. Another thing, mga kabugtoan, tribulation period will be marked by disaster. Kita naton. There will be earthquakes in various places. So may mga linog nga matatabo. During han tribulation period. In fact, read the book of Revelation from chapter 6 to chapter 18. Makikita mo talaga didto an linog nga grabe nga even an city malubog. An aton yana nga mga linog, ada pa la ha mga intensity 7, di ba? Just recently, di ba, mga kabugtoan? An earthquake nga natabo ha Thailand, di ba? And Myanmar. Damo adto inin akon picture, pero an akon editor, nareklamo na, duha na la. No, grabe an earthquake nga natabo just recently. That's to remind us that the end is near. Ginbabay-og na an kalibutan. An iya intensity, 7.7. Imagine, mga kabugtoan. May-ada pala. Oh, ano ba? An namatay ha Thailand, 3,354 died. Damo ito nga tawo. 4,508 injured. 220 missing. Ha Myanmar naman, 5,352 died. 7,108 injured and 538 missing. Please watch this video. Rescue efforts underway in Myanmar. Rescue efforts underway in Myanmar and Thailand after a massive earthquake. Officials say at least 150 people killed and more than 700 have been injured. WGN's Emmy Victor is joining us now with the latest. Emmy. Well, it's just so devastating. The powerful earthquake hit Southeast Asia while many of us were sleeping. As the region enters Saturday morning, first responders are still looking for survivors. We're also hearing from Midwest natives who are currently traveling in the area. This video shows people running after an earthquake in Southeast Asia caused a building under construction to collapse. The violent shaking even caused water from a pool to fall from the top of this building to the ground. I've been in Bangkok nearly 30 years now. We've had aftershocks before from events in, say, Myanmar, but I've never known one as big as this. A 7.7 magnitude earthquake rocked land in neighboring Myanmar on Friday, destroying many structures in its path. Several strong aftershocks, including one that was 6.4 magnitude, was also reported. At least 150 people have died, and the death toll is expected to rise. Many of the victims live in hard-hit Myanmar, one of the poorest countries in the world. During an event at the White House today, President Donald Trump promised to provide aid to the devastated region. It's terrible what's happened. It's a real bad one, and we will be helping. We've already spoken with the country. Illinois native Joe Lamy is currently on vacation with his family in Thailand. He says they had just left Bangkok to travel to a different part of the country when the worst of the earthquake hit. posts. We started looking at a lot of the social media posts and realizing that some of the areas that were affected badly were right next to where we had stayed in Bangkok. Michigan native Sid Simone says she was riding the subway near Bangkok when she felt the violent shaking. All of us were trying to figure out how do we get to our destinations because they had to shut down all of the metro rails. Over 3,000 people from Thailand live in the Chicago area, according to consulate officials. We're told many people have been able to contact their loved ones, thankfully. Rain, Micah. Earthquake happened to us here. Where will you go? Paano kon dinhi ha aton natabo? Natabo ha ira while some of the people were asleep, di ba? So, waray na talaga safe nga place nga pwede natin ukyan or kadtuan. The only safe place in all the world is in the will of God. If you are doing the will of God, you are secured. Ada na la ha Ginoo. Damo na mga calamity nga naabot, we experience, di ba? Wars, famines, earthquakes. Grabe ito nga mga natatabo, mga kabugtuan. So remind us that these were the very things that will transpire during the end times. An record han science, nagtitikadamo na an mga linog. Nagtitikadamo ngan nagtitikakusog. So, it remind us today that we are already living in the last days. Amen. In verse 10 and 12, this time will be marked by disobedience. Siring didi, "At that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other." Verse 12, "Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold." This verse, mga kabugtuan, seems to indicate that the tribulation period will be marked by a total disregard of humanity, total disregard of the sanctity of life. Amen. Properties and even the rights of others. This statement is clear in verse 10. There will be betrayal and hate during the tribulation period. Ibig sabihin, men had no respect for one another. May mga violent nga mga crimes, mag-i-increase hiya, and many will die. Amo talaga iton matatabo, mga kabugtoan. Of course, the population of the world is already being trained to disregard the life and rights of their fellow man. Imagine, mga kabugtoan, we live in a world where murder of children, of babies, were allowed. According to records, may-ada mga 55 million unborn babies were murdered by abortion. Imagine, 55 million. It sends us a message that life is without value. Di ba? Kita talaga naton nga bagada la an kinabuhi. An waray na la kaya kitilon an kinabuhi, kinabuhi nga ginhatag han Ginoo. Waray an tawo karapatan magkuha han kinabuhi han iya igkasitawo. Waray. Because this life is not ours. Our life is just a gift of God. Maupay ngani ini, nganhi pa kita kalibutan, ano? Naka-experience kita dinhi kalibutan, tikang han kaguti ngadto han kadako naton. Naka-experience kita han kaupayan. Naka-experience kita han kakurian. Naka-experience kita han kalipay nga miunong han pamilya, di ba? So, diri pa ito masyado nga kalipay nga maghatag ha aton han hul-os. But an kalipay nga ma-experience han mga katawhan han Ginoo ha langit, amo an the best. In fact, ha langit, waray na didto malungkot nga pakiramdam. Puro la kalipay. Puro la kalipay ha langit. So, makikita naton nga even dinhi ha kalibutan, there is already an increase of what is called euthanasia killing or mercy killing. Di ba? Accepted na ini dinhi ha kalibutan. An mga tawo nga dinhi kalibutan, parang nakarawat na la nga an tawo tikang kita ha lower form of animals. Di ba? Nakakarawat na ito, tututdo pa ngani ito ha mga schools. Di ba? Nga pag namatay, baga la kita han mga, paron mga hayop, mga insekto nga wala lang. Sugad ito an pag-portrait han kinabuhi han tawo. Di ba? Kon kikitaon han tawo nga an iya igkasitawo is a unique creation, di ba? Made in the image of God. Waray man talaga killing, di ba? And even waray hatred. Di ba? Kon makikita talaga han tawo nga an iya igkasitawo were a unique creation of God, then killing will be lessened. Bisan ngani pagkasina, di ba? Ako, pirmi ko ito inre-remind akon kalugaringon. Masina ngani ako, I will be angry han tawo who is made in the image and likeness of God. So, hinumdumi niyo nga pag nasina ka, ini nga message magpapaalala ha aton nga tanan nga we were created, we were a special creation of the Lord, made in His image. That's why an imo bugto, an imo sapit, higugmaa ito, mga kabugtoan. Amen? Kasi nga verse 12, there will be an increase of wickedness. In the tribulation period, mga kabugtoan, and the love of most will grow cold. In the tribulation period, we will see an increase in man's attraction to an indulgence in sin. After the church is removed at the rapture, all the strains, di ba? An mga restrainers on society will be removed as well. Di ba? You remember an aton last message, when the rapture take place, waray na an restrainer. Waray na an mga restrainer. Di ba? No longer will there be people who are filled with the Holy Spirit. No longer will there be people who will pray for their neighbors. Waray na. So, during the time of great tribulation, wickedness will increase. Kasi waray na mga restrainer. And of course, the church is a type of restrainer. Di ba? So, yana, medyo okay-okay pa. Pero when rapture take place during the time of great tribulation, wickedness will abound. Wickedness will increase. Because of the increase of wickedness, the love of many, the love of most will grow cold. Nakikita na naton ini, mga kabugtoan, right? Even yana nga kapanahonan, makikita na ini naton, not just in the tribulation period, but today. Nasiring hi Apostle Paul, "But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God." Now, verse 5, "Having a form of godliness, but denying its power." Apostle Paul warned, kasi, "Have nothing to do with such things." Mga kabugtoan, we live in a country where 85 to 90% claim to be a Christian, right? And Philippines, we claim to be the only Christian nation in Asia. And 85 to 90% claim to be a Christian. But many people believe that the Bible is not true. Oh, nakakabati ako hini nga mga, diri man ito ungod, libro la ito, sinurat la ito han tawo. Grabe, we are Christians. We are claiming to be a Christian. Yet, damo nga mga Filipinos don't believe the authority of the Bible. Amen? Millions visit the porn sites and the internet. Millions, mga kabugtoan. Millions of babies were aborted in the name of convenience. Premarital sexual activity in the church. Pareho la gihapon an ginbubuhat han mga tawo ha kalibutan. Makikita naton, divorce rate is increasing. Marriage is no longer important. Kaya kamo, ayaw na kamo pag-inasawa. Divorce is increasing. Pero may-ada na mag-aasawa. May mag-aasawa na. Pero di pa diri kakasal. Pero may-ada na mapakasal, kuno. Tapos may-ada na nagpaplano pala. Actually, kadamo na talaga na, damo nagsiring ha akon, kaya nasiring man ako dapat may-ada na ako lisensya. Ay, pag-solemnize an marriage. Di ba? Imagine, 85 to 90% of Filipinos profess to be a Christian. Yet, we consume alcohol in a large scale. Di ba? Christian, pero kadamo an mga irimnon. To be a Christian is to be a follower of Christ. Amen? If you do not follow the teaching of the Lord Jesus Christ, then waray ka karapatan nga mag-claim nga ikaw Christians. Di ba? An mga Muslims, they were called Muslims because they were the follower of the teaching of Muhammad. So as the Buddhism, the Buddhists, they were the follower of the teaching of Buddha. We Christians, we supposed to be the follower of the teaching of Christ. But sad to say, damo nga mga Pilipinos an nasunod ha Ginoo. Ngay-an, diri ngay-an mga Kristiyano an naukoy dinhi ha Pilipinas. Only few people an may karapatan nga tawagon hira nga Kristiyano. Our country, our world is going to hell. Our world is going to hell. Nasiring dida, verse 5, "Having a form of godliness but denying its power." This means, mga kabugtoan, people claim to be godly, but they refuse to repent of their sins and receive Jesus as their Lord and Savior. Amo ito nasiring dida. Having a form of godliness but denying its power. Pirmi hira, labi na kon Huwebes Santo, Biyernes Santo, mga baraan. An pagkabaraan kuno iton, an pagkiwa nimo inihap, masad ka la ito, baraan ito. Asya iton ira konsepto han baraan, naiihap an mga moves. Siring ni Apostle Paul, "Having a form of godliness, but denying its power." Aton kalibutan, mga kabugtoan, is already manifesting signs of the way things will be during the tribulation period. Of course, tribulation period, mas grabe pa, mga kabugtoan. In verse 14, mga kabugtoan, this is a special declaration. Thanks God, not all the events in the tribulation period are bad. Nang didi, "And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations. Then the end will come." And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a testimony to all nations, the end will come. During the 7 years tribulation period, God will raise up men that will carry His message to the farthest ends of the earth. These great missions will be accomplished by two separate group of preachers. During the tribulation period, may-ada pa pagwali han pulong han Ginoo. And this mission will be accomplished by two different group of preachers. Number one, the 144,000 mentioned in Revelation chapter 7. Di ba, mga kabugtoan? God will raise up an army of Jewish preacher during the tribulation period that He will seal, protect, and send out to tell the Lord, to tell the world about Jesus. So during the tribulation period, an Ginoo magsisend pa han mga magwawali, mga evangelist that will proclaim the truth about the Lord Jesus Christ. The 144,000. It's found in Revelation chapter 7. Basahan na la niyo. Another thing, mga kabugtoan, an world system, the devil, and even the Antichrist will not be able, or they were powerless to stop these men from their appointed task. And second group of preacher, mga kabugtoan, is the two witnesses. Have you read the two witnesses in the book of Revelation, chapter 11? These were the two groups of people, two groups of preachers that God will use during the tribulation period, the 144,000 and the two witnesses. The two witnesses. These two mystery preachers will stand at the Wailing Wall outside the new constructed third temple. So, magwawali pa hira ini nga duha nga witnesses mentioned in Revelation chapter 11. They will preach the word. Amen. All attempt to stop them will fail. Of course, di ba? Yana ngani, ginhihinder na pagwali. How much more during the tribulation period where Antichrist ruled. These men will be stopped, but they will fail until the Lord allow them to be slain. These two witnesses will lie in the street of Jerusalem. Habang ang mundo nagse-celebrate han ira kamatayon. And then, they will be resurrected from the dead and ascend to heaven. So, this is the story of the two witnesses. They will be killed, and their body will be put in the street of Jerusalem. But after 3 days, they will rise again and ascend to heaven. By the way, mga kabugtoan, during this time, kabila han kakuri han pagwali han pulong han Ginoo, still, the Bible said, multitudes of people will be saved. Think millions, still million of people will come to the Lord. La, diri ra mapatatak. Kaya ba niyo diri magpatatak or mangalagad ka na la, Ginoo, yana pa la? Ha? If you are not saved this morning, don't think you will wait until hini nga mga preachers, the 144,000 and the two witnesses, mag-start pagwali ha imo. Ayaw na paghulata kay makuri na ini nga panahon. Amen? Mangalagad na lang ta karon. Tama ba an akon Bisaya? Mangalagad na la kita yana para waray sakit ha ulo. Amen? So, at that time, makuri talaga mangalagad ha Ginoo. But of course, the Bible declares that multitudes, still multitudes of people will still be saved during the preaching of this two groups of preachers. Damo pa an masi-save. What if, di ba? What if you die during an war? Di ba? Disease, di ba? Starvation, no? What if you were deceived by the Antichrist? You will deceived by the devil and worship the Antichrist. What if nagpatatak ka You have received the mark in your right hand or in your forehead. So, makuri na talaga hini nga kapanahonan, mga kabugtoan. Do not wait until this day nga diri la kita anay yana magseryoso pangalagad ha Ginoo kay may chance pa ha Great Tribulation period. Ito nga nasiring ha Bible nga still multitudes of people will still be saved. Kaya ko ito dida mag-endure. Kaya ba? I think diri kaya. Kay makuri na talaga during the tribulation period. Di ba? The Antichrist will demand nga hiya sisimbahon. People will receive a mark so that no one could buy or sell without the mark. Pag waray ka tatak, di ka pwede makapalit, di ka pwede makaeskwela, di ka pwede makapag-open han bank account, di ka pwede makapagtrabaho, di ka pwede makapagbiyahe. Di ba? Unless you have a mark on your right hand or on your forehead. Makuri ito dida nga panahon, paano kung ginugutom ka na? Pagkadto merkado, papakita ka pa han imo tatak or imo ID. Makuri ito nga panahon, mga kabugtoan. Oh, bisan pa may-ada mga multitudes nga masi-save hito nga kapanahonan, still, makuri la gihapon ito dida nga panahon. Imagine, maupay kon upod ka pag-preach hini nga 140,000 evangelist. So, makuri ito, mga kabugtoan. So, damo an aton mga what if during the tribulation period. Paano kon diri ako madara han rapture? Ha? What if I will not be able to be in the rapture? Ano ang gagawin mo kon diri ka madara han rapture? Anong gagawin? May-ada ka na mga plano? Or magplano ka talaga nga alagad na la ha Ginoo? The time for you to be saved is now. Tomorrow may be too late. For God said, "In the days, in the time of my favor, I help you. And in the days of salvation, in the time of my favor, I heard you, and in the days of salvation, I help you." I tell you, now is the time for God's favor. Now is the day of salvation. Nasiring pa ngani hi Prophet Isaiah, "Seek the Lord while He may be found. Call on Him while He is near." Pangitaa an Ginoo habang pwede pa hiya naton makaplagan. Kasi maabot an panahon nga diri na hiya naton masusumpungan. Ayaw la kita pagdaop ha Ginoo kon may-ada na kita mga problema. Mas maupay pagdaop ha Ginoo kon malipayon ka. Di ba? Waray ka problema, mas maupay. Siring good prophet, "Seek the Lord while He may be found. Call upon me while He is near." Mga kabugtoan, where do you stand with God? Where do you stand with God? Bugto, we have just touched the surface of the events that terrible 7 years period that is to come upon the earth. Kumbaga, an surface pa la ini nga aton natakal yana nga kaadlawon. It will be more terrible than men could imagine. I praise the Lord that He will not let His people experience these things. Salamat ha Ginoo. If you are here this morning, kon waray ka pa relasyon dida ha Ginoo, waray mo pa karawata an Ginoo as your personal Lord and Savior, mga kabugtoan, I want to warn you that the Lord Jesus will be coming back to this earth. He will be coming back. That's His promise, to judge sinner and establish His kingdom. Mabalik pa an Ginoo. This is the victory of God's people. Amen. Kon waray ka pa katalwasan, this is the time, mga kabugtoan, that you will receive the Lord Jesus as your Lord and Savior. Are you prepared to meet Him, mga kabugtoan? Now, the question that must be answered is, are you ready for the return of the Lord Jesus Christ? Are you saved and sure that you will not be here during these terrible times? Kon diri pa, mga kabugtoan, all you need to do is to come to Jesus by faith, and He will save you. Mga kabugtoan, magkabakdaw kita. Today is our communion. Every last Sunday of the month, we are commemorating what is called the communion. Pagpahinumdom ini han katawan han Ginoo that someone on the cross died 2,000 years ago. Someone has died, offer his body as sacrifice, shed his blood so that we may receive forgiveness. Aton ini pirmi ginki-commemorate para diri kamo mahingalimot nga may-ada na kapatawaran, kapasayloan an aton mga kasalanan. Because Jesus did it on the cross. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Father, we're so thankful for this opportunity to gather together as a people to commemorate, Lord, what you have done 2,000 years ago. Thank you, Lord, for giving your life, for giving your body as a living sacrifice, shedding your blood so that we may receive forgiveness. Oh Lord, thank you for that love. There's no greater love than this, than to lay one's life for his friend. Thank you for calling us friends, oh God. As we commemorate this Holy Communion, Lord, we are constantly reminded of the things you have done on the cross. You have offered your body as living sacrifice and shed your blood so that we may receive forgiveness, so that we may be forgiven, so that we will spend our eternity in heaven. Lord, we thank you. We thank you, Lord. I request the usher to distribute the elements. Mga kabugtoan, asang idi, whoever eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and blood of the Lord. Everyone ought to examine himself before they eat of the bread and drink of the cup. Mga kabugtoan, before we partake the elements, the bread that you are about to receive symbolizes Christ's body. This is not the body of Jesus. This bread symbolizes the body of Jesus. And the cup symbolizes His blood that He shed on the cross of Calvary. It says here, "Whoever eats the bread and drinks the cup in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body." Mga kabugtoan, before kita mag-partake han elements, let's come first before the Lord. Nasiring didi, everyone ought to examine himself before they eat of the bread and drink of the cup. Hallelujah. Lord Jesus, we come to you today, humbling ourselves, Lord, because apart from you, we are nothing. We can do nothing. We come to you asking for forgiveness. Lord, forgive us and cleanse us. You have said in your word that if we confess our sins, you are faithful and just to forgive our sins and cleanse us from all our unrighteousness. Panginoon, aming Ama, kami po'y humihingi ng kapatawaran ng aming mga kasalanan. Patawad po, Panginoon, ang aming mga nagawang kasalanan. Ang pagiging indifferent from you. Nakasala kami ha amon, ha pamamaagi han amon mga mata. Nakasala kami pamamaagi han amon mga yakan. Nakasala kami pamamaagi han amon mga gios, han amon mga action. Lord, and many other things we've done against you, Panginoon. Amon ini ginhahatag ha imo yana nga pangangorason. Nangangaro kami han kapasayloan han amon mga kasalanan. Lord, thank you. As we receive this bread that symbolizes your body and drinks of the cup that symbolizes the blood that you have shed, we will receive this with a thankful heart. Mga kabugtoan, kaunon naton an tinapay. Ngan uminom kita tikang ha irimnon. Pasalamatan naton an Ginoo. Because by doing this, we will be proclaiming the death of the Lord until He comes. Thank you, Lord. Thank you for this victory. Ikaw daw, Panginoon. The Lord bless you and keeps you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hallelujah. We praise you, God. Thank you, Lord, for your patience towards us. God, thank you for your love. Thank you for your mercy. This is a message that we need to hear right now, God, as we are now living in the last days. We need to be continuously reminded that we need to live